Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang si nikekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderang mak deng kupesakat kami sukuten keluahen en, mersodip mo kita, asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, deket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta si darien i buku Renungan Wasiat nai si merjudul, Ue ngo Aku, Aku Naing Roh. Bage si nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i Matius bindu 8 ayat 1 soh ayat 13. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat 3 deket ayat pepituken. Nai idoroken Jesus mo tanganna lako menjamahsa. Idokken Jesus mo, "Ue ngo Aku, malum mo kono." Nter kejapken nai mersep mo kulitna i janah malum mo ikap. "Lawes pe Aku pemalumkensa," nina Jesus. Ale karina dengan, lot mo sada inang, bagen idokken, "Pertua nami pandita, aku enggo rajin mersodip. Janah setiap ari Senen deket Kamis aku merpuasa. Nai kasa sodip pengidonku oda idengkoh Tuhan?" Bagi mo idokken inang i. Ale karina dengan, sodip merdengan puasa sada peteridahken iman mendahi Tuhan, imo hal si mende. Nai, kadang kita lupa, Tuhan i merkuasa kalon menjawab marang pe oda menjawab pengidonta. Hubungenta mi Tuhan, pelin kumerna maseh atena sambing. Oda kumerna usaha, deket huntun mengulaken geluh peragaman. Kata ni Tuhanta sidarien isuratken dua kejadin pejuahken. Si perjolo, Jesus menguras sada kalak si mersakit kusta. Imo penakit koling si memaing sada kalak ianggap kotor. Peduaken, Jesus pejuahken hamba sada kalak perwira i Kapernaum. Kalak si mersakit kusta i merkepercayan si mbelga. Jesus telap pejuahkensa. Perwira i Kapernaum pe peteridahken imanna mendahi Jesus, oda sanga roh Jesus lako pejuahken hambana. Ale karina dengan, iman kalak i duana jelas membangun ikaten deket Jesus, tapi kekuasaan menenteng i tanganna. Pedateken katana, "Ue ngo Aku, janah lawes pe Aku pejuahkensa." Dua kejadian en mengajarken kita asa meriman deket ncerep penarihen. Mula sodipta ijawab, idi kumerna maseh atena sambing. Balikna, mula sodipta mak deng ijawab, tok mo mi Tuhan, lot maksud si lebih mendena, kumerna Ia merkuasa. Mersodip mo kita. Lias ate mo Tuhan, karina si nikualami kami sidarien. Lias ate sampang deket bonek ni ate. Lias ate mi karina si mende si roh bamu nai. Tambahi mendahi kami kepercayan deket gegoh. Pergegohi kami mengalo karina kerogan, asa hendakmu mo surung mendahi kami. Amen. Bagi mo renungenta sidarien, ulang lupa ki subscribe, like, janah kibagiken be aka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i kita karinana enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus si permende basa imo si memasu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom.